Assalamualaikum. Jumpa lagi bersama saya Winda Jansan ya. Untuk teman-teman aku semua yang ada di sana. Kali ini aku mukbang beras merah sesuai permintaan teman-teman yang ada di sana. Jadi aku mukbang beras ya. Oke? Oke. Aku minum dulu. Ini air putih loh guys. Taruh di gelas, taruh di botol. Oke. Oke. Hijab. Ya Allah. Oke. Bismillah. Mari kita makan sama-sama ya. Aku cobain dulu berasnya nih. Gimana rasanya? Apa rasanya? Bagaimana? Lemah atau keras? Saya nggak tahu. Ya. Bismillah. Hmm. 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 Beras merah ini lebih keras daripada beras putih. Terus rasanya agak pahit. Namun keras. Terus pahit. Terasa di leher gimana gitu. Gak enak. Soalnya gimana di leher tuh bang? Seperti kurang enak. Enak beras putih karena kesuka makan beras putih. Kalau merah ini kurang gak enak. Karena saya enak cuman enggak, tapi saya nggak terlalu suka. Makan.
untuk kalian semua yang apa-apa lah. Saya suka hobinya makan beras putih, tapi demi kalian minta saya mukbang beras merah, nggak apa-apa, saya sikat juga. Eh, makan. Yang putih dong. Oke. Makan lagi. Makan lagi. Makan. Makan lagi. Lalu. Gak kuat aku. Gak kuat aku guys makan beras merah ini. Rasanya tuh aneh, seperti menyengat di leher. Gak enak. Ini mohon maaf sebelumnya karena aku nggak kuat, aku nyerah makan beras merahnya ini. Jadi ini suapan terakhir ya. Oh enak banget, di sini nggak enak. Saya nggak mau memaksakan yang saya nggak suka. Oke. Dan mudah-mudahan temanku yang di sana suka dengan mukbangnya nih walaupun begini ya.
Oke, makan terakhir beras merah. Chan. Kenapa nggak dorong dari depan ya? Kenapa dia nggak keluar bareng? Ya, bodoh hidup tuh aneh sih. Yes. Nanti sekali angkat begini. Pasti anjing warna biru itu sudah jatuh. Sama anjing des. Gak kuat. Nyerah. Oke, buat teman-temanku yang ada di sana, aku udah buatkan mukbang beras merah ya. Semoga teman-temanku di sana puas dengan mukbang ini. Mohon maaf aku nggak bisa banyak makan beras merah ini karena nggak enak banget. Nggak enak kesini, nggak enak, asli nggak enak. Aku sukanya makan beras putih. Hah? Oke, cukup dulu session kali ini, dan kali kita jumpa di beras putih atau di insya Allah nanti beli beras yang lain ya. Oke, assalamualaikum, bye bye.